together when it seems all hope is gone. When people's lives are shattered and they've lost the will to go on, we reach out to the helpless, and with each passing day, we help them to rebuild their lives. This Talofa atu i lenei taeao i le polokalame a le vaega o le Koluse Mumu po o le Red Cross e tauala atu lea i le latou blood drive. Ia, lea sa tuuina mai le talosaga i le Pulega o le Suavai mo se fesoasoani i lenei vaitaimi o le faamai o lo o feagai ai si tatou atunuu. Ia, o lea ua ae se tofa i le Afioga i le Tama Pule Sili le Afioga ia Fuimaono, ia, aemaise le Pulega ma le Ofisa nei e talia ai ma le agaga faaaloalo le talosaga ua tuuina mai i le tauala lea i le blood donation po o le ofoina atu o le toto. Ia, e fiafia lava le Ofisa nei e tuu atu le tauau e fesoasoani ai e tusa foi ma talosaga. E le o le se taimi muamua foi nei ua faatinoina ai lenei auaunaga po o se polokalame a le Ofisa a le Koluse Mumu. Ia, e talosaga mai lava i le Ofisa nei, ia faapena ona agai mai, ia ona faatino foi laia lea o le foai o le toto a le Ofisa nei. Ia, o lenei la aso ma le faamoemoe, ia, o lea ua toe agai mai, ia, tusa ai foi ma le talosaga sa foaina mai. Ia, ae fiafia lava le Ofisa nei e talia ni talosaga o le lumanai. O lo o matala pea le faitotoa a le Ofisa nei. Ia, tatou te felogonai pea pe a moomia le fesoasoani i mea tau toto. Ia, ae manuia tele ia le faagasologa o le polokalame i lenei aso. We move on in our quest to spread compassion with all our hearts we sing our song. Foai lou toto, faasaoina ai se ola. Foai lou toto, faasaoina ai se ola. Ia foai lou toto e faasaoina ai se ola. Give blood saves life. Foai lou toto, faasaoina ai se ola. Give blood, save lives. The Red Cross then and.